إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу вайна Юсуп-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, лаьцна, цуьнан жималлин тӀера, тӀаккха и воккха хиллалц иштта кхидӀа цуьнга пайхамаралла дуссуш, тӀаккха цуьнан вежаршний, ден юкъахь массо а хилла долу хӀума. Вай хьалха юьхьанца ма-аллара, хӀокху дийцар тӀера цхьа хаза дийцар хилла Ӏаш дац шуна. ХӀара дийцар доьзал юкъахь, вежаршна юкъахь, дений, берашний юкъахь, тӀаккха гергарчу нахана юкъахь, нахана юкъахь, паччахьанний, наханний юкъахь, массо а агӀор хила езаш йолу юкъаметтиг, вовшийн дӀадала дезаш долу хьакъ, вовшийн дан дезаш долу дола, вовшийн дан дезаш долу сийх лаьцна. Иштта дуьйцу шуна хӀокхо. Аьлча делахь ма хаза дийцар ду, хӀокху меттехь делахь ма вон хилла, хӀокху меттехь ма дика хилла аьлла, цхьа велха а вилхина я вела а велла, само а даьккхина диц дан йиш йолуш дац. Доцца аьлча, хӀара дийцар ду дуьненан дахар. Нах кхидӀа муха хила беза, шайн юкъаметтиг муха ларъян еза, иштта кхидӀа а. Вай элира, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, жима бер долчу хенахь цуьнан вежарш дӀа а вигна, гӀуда чу кхоьссира. ДӀа а вигна, гӀуда чу кхоьссира, шайн дега шайца ваийта аьлла. И вай гӀуда чу а кхоьссина, дӀабаха уьш. ТӀаккха кхидӀа Дала хьадуьйцу. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Далва иза чийлик ду. Аьлча гӀуда чу догӀуьйтуш долу. Вуьшта вай я тӀелаьцна дош ду иза ведар олуш. Амма нохчийн маттахь ведарх чийлик олу. ДӀасалелаш шайн эмкалш тӀехь йохкар эцар лелаш болу нах буй, уьш кхаьчна иза гӀуда тӀе. Юсуф, Ӏалайхиссалам, чукхоьссина волу церан вежарш. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу хенахь бер дуй вай, хьалха ма-аллара, иза гӀуда чу кхоьссинчу хенахь кхаа дийнахь бусий цу чохь Ӏийра иза. Аьлча цхьа а тӀе ца кхочуш. Вай хьалха ма-дийццара, цара чукхоьссинчу хенахь кхечара дӀахьур ву аьлла, иштта кхоьссина цара цхьана а вара. Амма цу гӀуда тӀе нах ца богӀуш, баттахь Ӏа там бара. Я и чукхуссучу хенахь лаза а вина вала а там бара. Шелвелла, мацвелла, амма церан бала ца хилира цу хӀуманна. Коьртаниг а и шайна юкъара дӀаваьлчхьана. وقال محمد بن إسحاق, ибн Исхьакъас боху Мухьаммада: لما ألقاه إخوته جلسوا حول البئر يومهم ذلك. Шаьш и гӀуда чу кхоьссинчу хенахь, цигахь гӀуна гонахь Ӏийра боху уьш, хӀун хуьлу хьовсуш. ينظرون ما يصنع وما يصنع به. Хьовсуш са Юсуфс хӀун до, цуьнца а хӀун до, Ӏалайхиссалам. فساق الله له سيارة فنزلوا قريبا من تلك البئر. Юха АллахӀ Дала шен къинхетамца шен эмкалш тӀехь нах, къафилат, хьаяийтина циге, уьш циге улле охьахевшира. وأرسلوا واردهم. Юха цара шайн цхьаъ ваийтина-кх циге, иза гӀуда тӀе хи даккха шайна. وهو الذي يتطلب لهم الماء. Цо цаьргара хи а дийхира боху. فلما جاء تلك البئر وأدلى دلوه فيها. Юха иза гӀуна и тӀекхаьчча, шен и чийлик чу дахийтина цо гӀуна. تشبث يوسف عليه السلام فيما فأخرجه واستبشر به. Юсуф, Ӏалайхиссалам, цу чийликан тӀе тасавелла, цо хьалаваьккхина иза, меттахь ваккха а хӀара аьлла. ХӀунда аьлча цкъа а гина хезна хӀума ма дац иза, гӀу чу чийлик кхоьссича, цу чуьра бер хьаладолуш. Кхиъна а долуш, хаза а товш долуш. Юсуф санна, Ӏалайхиссалам. Цара и хьалаваьккхина, и хьалаваьккхинчу хенахь эцу наха Юсуф цигахь вежарий уллехь хилла. Цара къайладаьхьна Юсуф шайн ваша хилар эцу нахах, гӀу чуьра и хьалаваьккхина болу. Юсуфс къайладаьхьна уьш шен вежарий хилар. Вукхара къайладаьхьна, хӀунда аьлча шайн ваша хӀунда кхоьссина иза гӀу чу эр долун дела. Эхь ма дайца иза, жима бер гӀу чу кхоьссина. Амма Юсуф, Ӏалайхиссалам, къайладаьхьира боху шен уьш вежарий хилар, хӀунда аьлча уьш сан вежарий бу аьлча, тӀаккха хӀара шу кӀант, шу ваша ма ву аьлла, дӀавала а там бара, тӀаккха вукхара, хӀа, тхан ваша ву аьлла, схьаваккха там бара цара. ТӀаккха ша цара верна кхоьруш. Цундела цо ша вохкар и хаьржира боху. Аьлча волий ду шена ша вохкийтар, я ша наха дӀавигар, хӀокху шен вежаршка ша кхеран ваша ву аьлла, кхаьрга хьа а ваккхийтина, я хӀокхарна дӀа а валийтина, ша воьттучул аьлла, ша вохкийтира цо боху. Шайн ваша Юсуф, цуьнан вежарша, цуьнан 10 вашас воьхкира. Иштта АллахӀана хаьара, цу Юсуф, Ӏалайхиссалам, вежарша динарг цуьннах, цо и эцчара ден дерг а. Аьлча Далла ша дерриге хууш ма дай, хин дерг, хилларг, лелларг, хӀун хир ду, хӀун хир дац, хӀун дича хӀун хир дац, хӀун дича хӀун хир ду а. Цу кепара Дала боху, боху Ибн Касир, АллахӀ реза хуьлийла цунна. АллахӀан хаьара вежарша хӀун дийр ду, иза Юсуфца. И эцчара, воьхкинчара хӀун дийр ду а. وهو قادر على تغيير ذلك ودفعه. Иштта АллахӀегахь ницкъ бу, муьлхха хӀума дӀататта я муьлхха хӀума хилийта а. Амма АллахӀа шен къадарехь ша яздинарг дарий, и хилийтархьама цу Юсуфина кхин хӀума ца дайтира. АллахӀ Дала къадарехь яздинарг хӀун дара, кхидӀа цуьнца хуьлуш дерг? Вайн тӀаьххьара кху дийцаран хаьа, Юсуф, Ӏалайхиссалам, дарже хилира, кӀелхьарвелира, шен да-нана гира цунна. Вай кхидӀа иза хаза Дала мукъ лахь хьадуьйцур ду. Дала кхечанхьа ма-аллара: «ألا له الخلق والأمر». Ткъа цуьнан шен дац долахь кхоьллина долу массо а хӀума кхоллам а, иштта массо а хӀума а, омра а. تبارك الله رب العالمين, ву и АллахӀ Дела ша беркате а, Ӏаламан да а волуш. Цара воьхкира иза, цхьа кӀезгачу мехах воьхкира цара шайн ваша. Цхьана а вара мел дукха мах хилчи, ваша ахь воьхкинехь а эцу ахчанах, мел дукха делчи хьуна и кӀезиг ма ду. ХӀунда аьлча хьан вешин мах ба а бац. Бусалба вешин, къаьсттина мах бац хьан нанас дена вина валахь, я хьан деа валахь, хьан цӀийх волу ваша ахь муха вухкур ву? Муьлха ахчанах вахкалур вара хьоьга хьайн ваша? Цхьаллиг цхьа ахчанах вахкавала везаш вац хьоьга хьайн ваша. Я бусалба ваша, я хьан нанас дена вина валахь, я хьан нанас кхечунна вина валахь, я хьан дена кхечо вина валахь. Ваша цхьаллиг цхьана агӀор вахкавала везаш вац бусалба стегега. ХӀунда бусалба стеган мах ба а бац, аьлчи лакхара бу, цуьнга мах дӀабаллур болуш мах ба а бац. Уггар веза верг бусалба стаг ву. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», боху Дала. Ша кхоьллира адам гуттар хазачу суьртах. Аьлчи адам гуттар хаза а ду, гуттар сийлахь а ду. И ворхӀ стегал ваха латтий, и ворхӀ стегал и латтий, и ша болу бахам цунна юкъахь болу. Ахь цхьана метте билча, бусалба стаг вукху метте вилча, эцу бусалба стеге кхочур ма бацара и бахам. Бусалба стеган мах лекхар бу, шега кхочуш цхьа а мах ба а боцуш, кху дуьнен тӀехь я стигалшкахь. Цундела мел дукха деллехь а цуьнах, кӀезиг белла хуьлуш бу и мах. Ткъа вуьшта цхьаллиг цхьаьнга вахкалур вац шегахь къинхетам балахь шен ваша. «والبخس هو النقص», боху иштта кхечара Муджахидс, Ӏакрамас, аьлчи бахсин эшам беш. Аьлчи Юсуфан мах и ма бацара, аша хадабаллал. Инзаре лакхара мах болуш ма ву иза. ЦӀа делахь вежаралла, шозлагӀа делахь цхьа а къа доцуш, цӀена. И муха вухкур ву? Мел дукха белчи цуьнах мах эш бу, боху Дала. Масала, гӀуллакх, цхьа хӀума оьцу ахь йорах, хӀинца хьоьга олу, хӀун делла цуьнах аьлла. Ахь иштта хӀоккхул делла олу, йорах нисъелла. Ма тамашийна хӀума ду, оццул йорах, мичахь йорах, кхин хир ярий те, ойур дара ахь, масала, и йорах йолу дела. Эцу кепара Юсуфи, Ӏалайхиссалам, мах лакхара ма бу. Цара боьхкина болу мах ма бацара цуьнан мах боху санна ду иза. والله أعلم. «وكانوا فيه من الزاهدين», боху Дала кхидӀа. Иза хӀунда ду боху? ХӀунда аьлча, «وذلك أنهم لم يعلموا نبوته ومنزلته عند الله عز وجل». Царна ца хаьара боху иза, Юсуф, Ӏалайхиссалам, пайхамар хир вуй, царна мичара хууш ду иза? Иза-м къайле ю. Ша пайхамар хир вуй-м я Юсуфна а ца хаьа, Ӏалайхиссалам. Пайхамарна ма ца хаьа, ша пайхамар хир ву, ша пайхамар хиллалц. Цхьаллиг цхьана пайхамарна а ца хаьа, ша пайхамар хир вуй, ша пайхамар хиллалц. Шега тӀедоьжча хаьа иза. Я вай пайхамарна а ца хиъна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша пайхамар хир вуй, ша пайхамар хиллалц. Цундела цец ма ваьллий, хорж ма йиънерий цунна ша, шега хьо пайхамар ву, аьлла Жабраил, Ӏалайхиссалам, диъча. Хорж йиъна, цундела аьллий цо: «زملوني، دثروني», дӀакъовла со, дӀакъовла со, аьлла хорж йиъна. Цецваьлла цу балхах. ЦӀа а дуьйцу а хезна хӀума дац и цунна. وقال مجاهد, Муджахидс бо, Муджахид иза АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ибн Ӏаббаси дешархо хилла ву. Ткъа Ибн Ӏаббас иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шича ву, девешин кӀант. Цо боху: «لما باعوه», цара и Юсуф воьхкинчу хенахь, «جعلوا يتبعونهم ويقولون لهم». Цара тӀаьхьа а хуьттуш, царна олура боху цаьрга. И эццарш барий шайгара, цаьрга олура боху: «استوثقوا منه لا يأبق، لا يأبق». И дика дӀа а ваьхкий, сацавелаш, и вада ма вадийталаш, и олура боху цара. «حتى وقفوه بمصر», Мисре дӀакхаччалца цунна тӀаьхьа бахана боху уьш. И Юсуф, Ӏалайхиссалам, баккъал цара дӀавигий хьоьжуш, и вадий хьовсуш. Цаьрга ала а олуш, вада ма вадийталаш иза, ларвелаш иза, дика дӀаваьхкалаш иза, олуш. «فاشتراه الملك وكان مسلما». Церан паччахьо ийцира иза боху, иза бусалба вара боху. والله أعلم. Иштта иза ийцира Мисрера эц паччахьо, эц даржехь волчо, шен хӀусамнанна. Цо элира цуьнга: «Лара хӀара, ларам бе, хӀокхунна долу де кхуьнан, хӀокхо вайна пайда ба а там бу, я вайна кӀант хила а там бу хӀара», аьлла. Иштта цу кепара боху АллахӀ Дала ша Юсуфина, Ӏалайхиссалам, меттиг белира, аьлчи кога дӀахӀотто. ХӀунда аьлча хьан дола деш, хьуна яа, мала, тӀеюха бер ма дайца иза, хьан дола деш хьуна меттиг хиллехь, ахь сагатдан хӀума дац. Цхьана хенахь, цул тӀаьхьа юханехь Юсуфа, аьлчи Муса-пайхамаранна, Ӏалайхиссалам, Дала муха елла гуттар а тоьллачехь, баьрччехь меттиг, ФирӀавни чохь муха кхиийна иза? Эцу кепара Юсуф АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалам, тоьллаче дӀавигна. Вежарша и воьхкинехь а, амма Дала тоьлла меттиге дӀавелла иза. Ненан меттан нана, ден меттан да, шорта даа, мала хьайна дезачул. Аьлчи шадолу гӀуллакхаш дика хилла-кх цуьнан. Безам, даар, малар, тӀедохар, Ӏан меттиг шайга Дала елира ша боху цунна. «يخبر تعالى بألطافه بيوسف عليه السلام», боху Дала. Лекха волчу АллахӀ Дала шен дикалш дуьйцу Юсуфан, Ӏалайхиссалам, делла долу боху Ибн Касира. «أنه قيد له الذي اشتراه من مصر حتى اعتنى به وأكرمه». И Юсуф, Ӏалайхиссалам, эцна волчунна АллахӀ Дала цунна гӀонча а велира, ша и тӀетовжа йиш йолуш. Шена дуьнен тӀехь хьо цхьа тӀетовжа, хьайна гӀо деха, цхьаъ хилча, дог паргӀат хуьлу хьан, дог токкха хуьлу хьан. Иштта ша лара а лоруьйтуш, стаг каравайтира Дала Юсуфан. «وأوصى أهله به». Иштта эцу стага и эцна волчо Юсуфанна, Ӏалайхиссалам, весет дира вукхарна. Аьлчи, хӀокху кӀентан дола делаш, хӀокху кӀентан гӀуллакхе хьовсалаш, хӀара Ӏалашвелаш, кхунна езарг латтаелаш, оьшург латтаелаш, вайна кхуьнах пайда бала там бу, вайна кхуьнах кӀант хила там бу шуна аьлла, цуьнан дола делаш аьлла, весетана дӀавелира боху цо. «وكان الذي اشتراه من مصر عزيزها وهو الوزير بها». Ткъа и Юсуф, Ӏалайхиссалам, эцнарг цу пачхьалкхехь Мисрехь шолгӀа стаг хилла. Паччахь дӀаваьлча, шолгӀа стаг хилла иза. КхидӀа и пачхьалкх лелош. Иштта кхечара, цхьаболчара Ӏавф ибн Ӏаббасегара боху, и Юсуф, Ӏалайхиссалам, эцна волчун цӀе хилла Къатфир я Къутфир валахь, والله أعلم. Иштта Дала боху: «ونعلمه من تأويل الأحاديث», иштта цунна Ӏама а дара хӀума гӀенаш тида а. Вай иза кхидӀа хьадуьйцур ду, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала Юсуф-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, Ӏамийна хилла гӀан тида. Цу кепара муьлхха гӀан шена дийцича, и нийса туьдуш хилла цо. ХӀун хир ду, хӀун хир дац, гӀалат ца волуш, гал ца волуш. «والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون», боху АллахӀ Дала кхидӀа. Ибн Касир боху, цуьнан маьӀна ду: «أي إذا أراد شيئا فلا يرد ولا يمانع ولا يخالف، بل هو الغالب لما سواه». Аьлча АллахӀ Дална цхьа хӀума лиъча хила, и хӀума ца хилийта цхьаллиг цхьанна ницкъ бац. Я ца хила лиъча, и хилийта а. Иза хьадисал къудсехь ма-аллара ду: «يا ابن آدم، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد أن يضروك، لا يضروك إلا ما قد كتب الله لك». ХӀай Адамийн доьзалхо нагахь санна дуьххьарлерниг, тӀаьххьарлерниг, жинаш, адамаш, ша верриге а дӀахӀоьттича хьуна цхьа зеха дан, я хьуна цхьа дика дан, хьуна хир ма дац ша яздинчул бен, я дика, я вон боху Дала. Кхузехьа Юсуф-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, и жима бер долчу хенахь и итт ваша, цара уьш иза гӀу чу кхоьссира, и вен гӀоьртира, тӀаккха вохка а воьхкира, амма АллахӀ Дала яздина долу йоза дарий, и эшо ницкъ бацара я церан, я цхьанненна а. Дала яздина дара шен азаллехь, иза пайхамар хир ву, цо гӀенаш тоьдар ду, и хӀоккхул вехар ву, иштта Ӏийр ву аьлла. Цунна дуьхьало яц. И ца хилийта ницкъ бац цхьаллиг царна. И ду эцу дешнийн маьӀна. Валлаху аӀлам. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Амма дукхахболчарна ца хаьа боху. Нахана хӀун моьтту? Нахана хӀун моьтту? Вай дукха ду, вай чӀогӀа ду. لا غالب لنا اليوم. Вай тахана цхьаммо эшор дац, хьажа вай мел чӀогӀа ду, вай мел дукха ду, вайгахь эскар, аштана, вуьштана олу дӀабуьйлало. Я соьгахь даьхни ду, я со чӀогӀа ву, ас милли а оьцур ву, олу дӀаволло цхьаъ. Соьга хӀун далур дац, милли а охьакагор ву ас олий, онда ву олий дӀаволло важа. Ӏад къомо ма-аллара: «من أشد منا قوة», вайл онда мила ву аьлла цара. Вай хьалха ма-биццара 35 метр иштта лекха хилла уьш. И даг чу куралла йоьссина царна, вайл онда мила ву, вай хьан эшор ду аьлла къамел дина цара. Цундела АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. Цу кепара Дала боху: «ولكن أكثر الناس لا يعلمون». Амма дукхахболчу нахана ца хаьа, АллахӀан хьикмат хӀун ду, хьо мел чӀогӀа онда хилар АллахӀ Дала хьо хӀаллаквийр вуй. Масала, Дала боху: «لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون». И стигалш а, и латта а, церан кхоллам боккха бу адамалла а, боху Дала. Адам мел жима хӀума ю, мел гӀийла хӀума ю. Амма стигалш, латта, лаьмнаш, хӀорда мел йоккха хӀума ю иза. И ша долу хӀума латтош верг ша ву, боху Дала, аьлча шена дуьхьал цхьа а вац. Со чӀогӀа ву, со онда ву баха оьшуш дац ахь. Делахь нах кхеташ бац, боху Дала. Шех цхьа бӀа а болий, ас и со ю олий, дӀахӀутту боху. Цундела Дала кхечанхьа боху: «فلينظر الإنسان مم خلق». Цхьа ас са бохуш дӀаволло хьо, хьажа хьо стенах кхоьллина. «خلق من ماء دافق», хьо кхоьллина ву тӀадамах, мела ара болуш болу тӀадамах. И меттахь хьо стенах кхоьллина хаьий, хьайн бух бовзий Ӏад тӀе, боху Дала. Хьо меттахь цуьнан дешан маьӀна и ду тӀаккха. КхидӀа Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуьйцу. Юханехь и кхиъна ваьлча, онда хилча. Жима стаг хилла и хӀинца. Цара вежарша вухкучу хенахь, гӀу чу кхуьссучу хенахь бер ду иза, хӀинца кхиъна балигӀ ваьлла иза. Ша и кхиъна ваьлча, цунна хьикмат делира, Ӏилма делира, боху Дала. «وكذلك نجزي المحسنين». Иштта ша дикачу агӀор бекхам бо дика Ӏамал ечарна, боху Дала. Ӏилма иза ан-нубувва боху Ибн Касира. Ӏилма аьлча пайхамаралла делира ша цунна, боху Дала. Иштта Ӏилма, гӀанти даа а кхетам белира, вай хьалха ма-диццара. Цу кепара Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиалц ваьхна, тӀаккха и кхиъна, Дала и кхиъна ваьлча, цунна пайхамаралла делла, цунна гӀанти дара Ӏилма а делла. Ӏеламнехан къовсам бу, и кхиъна бохург мел хан яра цуьнан. Цхьаболчара цу хенахь цуьнан 33 шо дара боху, вукхара 20 шо дара боху. Валлаху аӀлам, цхьаволчо шовда хилла боху. Валлаху аӀлам, и церан къийсамаш буьйцур бац вай, цхьаволчо 30 шо боху. АллахӀна дика хаьа, муьлха хан яра иза. Шераш Дала ца дуьйцу, хӀоккхул шо дара цуьнан аьлла. Амма коьртаниг хӀун ду вайна хууш дерг, и Юсуф, Ӏалайхиссалам, аятехь вайна хууш дерг кхиъна, кхиъна ваьлча, АллахӀ Дала цунна пайхамаралла делла, Ӏилма а делла. ХӀума литта, хӀума дуста, хӀума къасто. Дика а, вон а, хьанал, хьарам, иштта кхидӀа а, гӀанти дар а. «وكذلك نجزي المحسنين», боху Дала, иштта ша бекхам бо мухьсин нахана, дикачу агӀор. أي إنه كان محسنا في عمله. Аьлча Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дика вара боху шен Ӏамалца. И муха ду? Цкъа делахь цо Ӏамал диканиг бен ца йора, шозза делахь цо ша еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа йора. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьо, хӀокху аято хӀун гойту тӀаккха? Милла валахь хьо, милла валахь, нагахь санна ахь Ӏамал яхь Дала бохучу кепара Делан дуьхьа, Дала хьуна бекхам боцуш дитур дац ша бохург ду и хӀокху аятан. Аьлча ша хьуна бекхам бийр бу дика чӀагӀвар. Аьтто бийр бу хьан дуьненахь а, Юсуфе санна, Ӏалайхиссалам. Аьтто бийр бу хьан эхартахь хьо декъала хуьлуьйтуш. ХӀокху аято гойтург хӀун ду, нагахь санна хьо дика Ӏамал еш ву-кх, Делан дуьхьа еш. Ша хьуна бекхам бийр бу дуьненахь а, эхартахь. Дуьненахь аьтто хир бу хьан Юсуф-пайхамаре санна, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча кога ма хӀоттийна иза Дала. Вежарший дӀакхоьссина гӀу чу, амма Дала мича ваьхьна? Уггар тоьллачу баьрче ваьккхина. Даа, мала, цо цхьа а хӀуманна къахьега а ца деш. Цуьнан дола а деш, и кхиа а веш, и веза а везаш. Хьол тӀе ваьккхина иза. И хӀунда кхидӀа даржа а ло цунна, кхидӀа кӀелара а волу и. Шена хьал, шен гергарчарна кхидӀа гӀо дан аьтто болуш хьоле а волу иза. Цу кепара АллахӀ Дала цунна гӀо до. ХӀокху аято дӀа гойтуш дерг хӀун ду? Нагахь санна хьо Дала бохучу кепара Делан дуьхьа Ӏамал еш вуй, ша хьуна гӀо дийр ду, аьтто бийр бу дуьненахь а, эхартенахь а боху. Цундела даиман АллахӀ Дала бохург ларде, АллахӀ бохург Ӏалашде, АллахӀан хьакъ ларде. Толамехь бен хир вац хьо. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.